Kagyu Mulam Tang Sumju Subdun Bate Nacho Doji Den Du Chonang Yobare. Sani Chinda Tangbe Seba Nisabge Ne Nimusum Giring Wonjo Sungchue Ta Tene Chinda Nibe Seba Gupar Mulam Chonang Du. Tate Char Mulam Gi Cheba Shingjun Ta Tana Shin Chushu Wa Togo So Ki Tati Ka Doshimbare Du. Kagyu Mulam Chemu Teng Sumju Subdun Bateshi Nacho Doji Dengi Kagyu Mulam Chemu Sungre Nang Unzu Nangi Yobare. Gayong Kagyu Mulam Chemu Kurik Tsokjung Ki Chikep Genzin Kama Choda Lagi Kagyu Mulam Chemu Teshi Gyaga Zam Mayimbar Pyo Tsowu Chebe Gekab Ka Mangbyo Na Tsogu Yobar Sungudu. Dada de Kagyu Mulam de Chida Niban Sogar Wala, Dene Pajer Dene Chida Sumba Jeba Ngawa Tuba Dumba Jeba Gubas, Pachida Jujis Patola, Dene Mang Shacho Jagat Sabal Sogor, Dene Europe Shola. Jaka Yigal Sogore, Tini Chang Ari, so Tini Yang Pur Nang so come Nangchi La Jake so Tini Yang de Ngadi Jidat so Kashira Sogore. Kagyu Mulam Kapsu Kyape Tuksum Nangki Gwende Ka Ngapchu Ngapshine Gezun Tongta Kashe Shikta Temi Gekap Ka Ngapchu Ngasumne Chushuwa Serge Mangso Mangbushik Jergi Yobare Du. Ming Western Gelson. Nga Sonatani, the Kagyu Mulam. Lotapale. Naming la Lakwaba in Segi, then Tenjoni Lanes, Tenjo Parmi Company, needing along so Kajugi Melam Sade. Loso Naming la Ngon Dorjis Yella, then Ngang and the Capje Yonsen Kenzi Changurumbuji Shatana Inla. Chidang so the Lotar Deni. Tanda Kamugunju, Lotar Sogore, and Tela Labore, that and the Molam Level and Yavat indeed, and the Molamla that they got in this Kedela. Tanda Shetani Mita Geta Nishu, Stus, Herla. Red a lot of figure. Ming Kelsan Chesum, combine Ming Karma to Tutar getting Dharamsala Shola, Telopur. Tiring Ganzo Tila Kayumalam Lotak Palik Kiris on Taloya, Kayumalam.